Bonjour et bienvenue sur votre chaîne Tarbawiyat مع الأستاذ محمد البخاري. مرحبا بكم أعزائي الكرام أعزائي الكريمات في فيديو جديد على قناتكم تربويات مع الأستاذ محمد البخاري. في هذا الفيديو غادي نديرو لا ليكتور ديكسيون اللي كتعلق بلي بويم اللي هي القصائد الشعرية. داكوغ غادي نديرو دوني موا دي نوفيل لو بروغرام بور كومونيكي اون فرونسي لو نيفو 5 اني دو لونسينيومون بريمير. دونك بالضبط الصفحة 47 من الكتاب المدرسي اللي كتخص لا ليكتور ديكسيون Unité 2, semaine 1, 2, 3 et 4 pour l'unité 2. Donnez-moi des nouvelles. Donc, had le poème hada, radin karawa mzian, radin chofu kifesh kit lahan, radin tabu maya kifesh kan karah ana, radin karawa mora. وخنا عرف الأغلبية فيكم فاتوا هاد الصفحة 47 ولكن أنا قررت أنني ندير لي ليكتور ديكسيون كاملين بهم باش تعرفوا كيفاش تقراوهم داكوغ إذا على بركة الله غادي نقراو هاد لو بوام وغادي نشوفوا هاد لي زيماج كذلك شنو كيقولوا لنا وكذلك غادي نديروا لي زيكزرسيس ديال جو ديكوفر ديال جو كومبرون ديال جو مونترين داكوغ دونك انتبهوا معايا غادي نقراو لو بوام دوني موا دي نوفيل دوني موا دي نوفيل دو موند Et les arbres ont-ils toujours le grand besoin de feuilles de ramilles et tant de silence racines? Donnez-moi des nouvelles des rivières, j'en ai connu de bien jolies. Ont-elles encore cette façon personnelle de descendre dans la vallée, de retenir l'image de leur voyage sans consentir à s'arrêter? Donnez-moi des nouvelles des lampes et des tables qui les soutiennent. Et de vous aussi autour. Donnez-moi des nouvelles. Donnez-moi des nouvelles du monde. Et les arbres ont-ils toujours le grand besoin de feuilles de ramilles et tant de silence aux racines? Donnez-moi des nouvelles des rivières. J'en ai connu de bien jolies. Ont-elles encore cette façon personnelle de descendre dans la vallée, de retenir l'image de leur voyage sans consentir à s'arrêter? Donnez-moi des nouvelles des lampes et des tables qui les soutiennent et de vous aussi tout autour. Donc, pas de tariqa qui t'aura le poème, d'accord? Donc, ce qu'on te respecte, c'est la qira'a hadi. Parce que tu as une nagamat sautia dial le poème. Que tu as le qafia ou le rawi comme on dit en arabe. Que tu as la rime, d'accord? Donc, maintenant, on va dire les exercices dial je découvre et j'anticipe. D'accord? Je découvre et j'anticipe. Nous savons maintenant, d'après la deuxième image, où se trouve l'auteur? Chauffe la deuxième image. Donc, la première image, j'ai dit la deuxième. La deuxième image, je vois l'auteur final. L'auteur, lui, كتب هاد لو بويم داكوغ هو اللي كتب لنا هاد القصيده دونك لوتور في نظركم فين كاين كاين في لو بري لو بريزون داكوغ في لو بريزون كاين في الحبس سو تروف اون اون بريزون كاين في الحبس داكوغ كاين في الحبس هاد لوتور هذايا داكوغ نشوفوا الكيسيون سويفونت كو ريبريزونت لا بروميير ايماج ريغاردي لا بروميير ايماج هادي لا بروميير ايماج هي هادي كنشوفو فيها الطبيعه كنشوفو فيها الواد كنشوفو فيها لا مونطان كنشوفو فيها لو سولي داكوغ لو سييل دونك كو ريبريزونت لا بروميير ايماج لا بروميير ايماج ريبريزونت لا بيل ناتور ريبريزونت زونت لا بيل ناتور Donc, il représente la belle nature, il représente, donc, il y en a des arbres, il y en a la rivière, il y en a la montagne, il y en a aussi ciel, il y en a l'oiseau ici, il y en a le soleil brille, d'accord? Je vous fais la question suivante. De quel élément demande-t-il des nouvelles? Donc, je connais celui qui demandait. C'est l'auteur, ou bien le poète, quand on dit le poète, ou celui qui écrit le poème, d'accord? Donc, c'est l'auteur qui est le présent, qui est le haps, ou qui demandait quelque chose, qui demande quelque chose. Qu'est-ce qu'il demande? Qu'il demande des nouvelles, yani l'akhbar, quelque chose, d'accord? Donc, là, quand on dit le poème, on va savoir ce qu'il demandait. Donc, l'auteur demande, donnez-moi des nouvelles du monde. Donc, il demande les nouvelles du monde. Donnez-moi des nouvelles des rivières. Des rivières, les Houma, les Anhar, d'accord? Donnez-moi des nouvelles des lampes. Donnez-moi des nouvelles des lampes, les Houma, les Masabi. Donc, on a l'alem. D'accord? On a la rivière, les Anhar. Ou Anhar, hein? Des lampes, les Houma, les Masabi. Asabih, d'accord. Donc, qu'est-ce qu'il demande? Il demande des nouvelles de quoi? Du monde, des rivières et des lampes. D'accord. Du monde, des rivières et des lampes.
شوفوا لا كاستيون سويفانت اسكيل يا دي ستروف واش عندنا دي ستروف في هذا لو بويم كيس سافو دير دي ستروف دي ستروف هما بحال نقولوا في لو تيكست اللي هو عادي باراغراف فقره ملي كنقولوا فقره في لو تيكست العادي في لو تيكست ناراتيف ولا انفورماتيف ولا هذا في لو بويم كنقولوا ستروف داكور بحال واحد الفقره داكور بحال واحد الفقره دونك هنا ما عندناش الفقرات هنايا داكور عندنا هنايا لو بويم ماشي هي هذيك ماشي ديريكت ما عندناش ستروف باغ ستروف par strophe, d'accord. Adna que les vers, d'accord. Le bouillot chéria ou l'abiat chéria, d'accord. Ah, nzido nkemlo. Je comprends. Yani FM. Dans quelle partie du poème l'auteur nous interroge-t-il? Donc finchement blasa l'auteur qui s'el ou la qui s'elna, d'accord, qui s'elna. Donc هنا هو طرح جوج ديال الاسئله كاينه في لو بوين جوج ديال الاسئله هنا في البيت الرابع et tant de silence sur racine donc هنا هيا اها اوكي هنايا عاوتاني سون كونسونتير ا ساريتي سون كونسونتير ا ساريتي دونك هني دو كيسيون داكور دونك الى انتيروغ ا دو كيسيون هي هادي كيسيون الاول اي لا سويفونت اي تان دو سيلونس او راسي كيسيون تاني سي سون كونسونتير ا ساريتي دونك لوتور الى انتيروغ ا دو كيسيون داكور اها نشوفو الكيسيون سويفونت كومبيان دو فوا امبلواتيل Donnez-moi. Donc, il y a شحال من مره استعمل l'auteur donnez-moi شحال من مره d'accord شحال من مره استعمل l'auteur donnez-moi في هذا لو بويم d'accord Donc, شوفوا اول حاجه نبداوها بلو تيتر ها وحده عندنا ها الثانيه عندنا ها الثالثه donnez-moi عندنا aussi donnez-moi comme ça d'accord Donc, il y en a 1, 2, 3, 4. Donc il y en a 4 fois. D'accord. Il y en a 4 fois. D'accord. Il y en a 4 fois. Donc le poète a utilisé donnez-moi 4 fois. D'accord. Je m'entraîne. Ici, je m'entraîne à te dire, je lis le poème à haute voix. يعني انك تقرا هذا لو بويم دونك حاولوا تقراوها مع راسكو بزاف ديال المرات تقراوها ا هوت فوا يعني بصوت عالي داكور جو بارتيسيپ ا لا كوريكسيون فونيتيك يعني في القسم مثلا نكونوا غتكونوا مثلا في القسم نصحوا لبعضياتكم وكذلك الاستاذ يصحح لكم الى غير ذلك دونك هنايا نشوفوا هذا جون ريشيمون ليكسيك يعني اغني معجمي او اغني معرفي دونك دي غاميل شنو كنقصدوا بلي غاميل هما الاغصان داكور هما الاغصان الأغصان هما سو سون دي تري بوتيت برونش داكور هما الأغصان داكور كيتسماو الأغصان دي غاميل كونسونتير كيسكو سا فو دير كونسونتير سي اكسبتي يعني وافق داكور سي لو فات داكسبتي كيلكو شوز يعني انك توافق على شي حاجه داكور سو تونير سوبورتي او بيان ابويي سو تونير هي تحمل او بيان سو تونير واحد الفرقه انك كتسوتونيها يعني كتسوبورتيها يعني كتشجعها داكور سو تونير سوبورتي او بيان ابويي دونك هادشي اللي كان عندي في هذا لو بويم كنتمنى انكم تزيدوا تدعموا قناه تربويات مع الاستاذ محمد البخاري بالاشتراك والضغط على زر الجرس ودعمونا كذلك باللايكات باش تزيدوا نكبروا هذا المحتوى ان شاء الله واي حاجه واي استفسار حطوه لي في لي كومونتير غادي نجاوبكم كاملين ان شاء الله كان معكم الاستاذ محمد البخاري والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته